Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 21 pan 26 ciang. Ka thupiakte zui a, a mang peuhmah in kei hong it ahi hi. Kei hong it mi ka Pa in it ding a, keimah in zong amah it in, ama tungah ka minthanna ka lak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Judas Iskariot pen ahi lo Judah in Jesu kiangah, Topa aw, kote kiangah kilangin leitung mite kiangah kilang lo na hi hiam? a ci hi. Jesu in amaute kiangah, Mi khatpeuh in kei hong it leh ka thu a zui ding a, ka Pa in amaute it in, ama kiangah ka pai ding uh a, amau tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thute zui lo ding a, na zak uh thu in kei a hi lo a, ahi zongin kei hong sawlpa thu ahi hi. Note tawh kong om sungin hih thute khempeuh kong gen khin zo hi. Ahi hangin ka min tawh Pa in hong sawl ding Palai Kha Siangtho in na khempeuh note hong hilh ding a, note kiangah kong gen khempeuh hong phawkkiksak ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.